Pwede pa itong mo Dili ate, kay gamay raman ta 1 2 3 4 5 6 7 raman ta. Tama naman dagko magkaon. Kaya katuto ka ng gagmay lang. Kaya Manila lang, partida. Manila lang, bigyan na partida. Hana! Hana! Oh, okay. Oh, you eat first, eh. Irep na, irep. Iras na. Irep na. Ate, kuno ka kaunti. Pura kaon. Dali na. Manila na ko. Kaon sa lahat. Gutom na kayo. Ay, pre, sana. Ay, pre mal. Oh, Ilias, han. Ay, katawa ka. Okay, pray. Serious moment mo ni. Lord, we glorify and we honor your name, O God, sa matang mga kagabihan yung ihatag ka ng Lord God. Salamat kay Lord, sa gayon Lord God, nga katapo kami karong kagabihan, Lord, as pag-celebrate sa birthday natin as O God. Lord, we thank you for all the great things and gibuhat in life, Lord God. We pray, Lord God, na ikaw ang mga dugang o blessings kaniya, Lord God. Long life, Lord, good health. Ikaw ka muna, Lord, mag-protekta sa iyong family, Lord God. And you'll continue to guide her, Lord, sa mga decisions niya pag-abuhatan, Lord Jesus. O pagay mo, Ginoo, matanan na distress ka sa Lord, imo i-grant sa iyang kinabuhi, Lord Jesus. And Lord, we also pray, Lord God, na sila family, Lord, you will continue to bind them with your love, and they will stand firmly for your word, Lord Jesus. And Lord, danandong himaya, ginabalik ng sa iyong tilan, through your Son, Jesus Christ. Amen. Amen. Happy birthday! Take the candle! Get one. Take the candle! Get one and pass. Get one and pass. Get one and pass. Yes! Naglaway na si Ana. Walang do it, Han? Yes. Han, do you do it? Of course. Oh, you it lang. Wala ka sa ulan. Wala, iwa-iwa. Pagkauna na ito. Ano ang color niya? Ano siya? Ano siya? Ah, sarap. Ate, matawag ko sa inyo! Kuha na. Ay, dyan, babae!